jeswk jora twi kwbwi je Assam-o plane thaisa accident wngwi kwchonwi khe kwchonwi wngwi khamwi thapla chai thangjak hinwi sajakmani ba nukmani je gothona rok bwswk jora twi kwbwi se gothona bwrai khe wngkha, obo twi kokrok tini ang nokno sai khwnanai. To jotono lamsogo nong nai tongo ATP News, ang nokni toko Akshay Tripura, video no paiyasak jora nai tongmani bagwi nok jotono haidok khlaidok. Kokborok kok bai sai khwnanai ang nokni toko tinini je gothona je Assamni Jorhat elakao gothona bo bahai khe wngkha, bo bwtwi hai tamani bagwi wngkha ebong koi tarik gothona rok wngkha, obo twi rokno jotono clearly khe sai khwnanai ang. Oboni bagwi video no paiyasak jora nai tongdi, obono kaisa nokno haidok khlaijadok. Jodi Facebook page o kwtal wngwi tongkha, page no follow khlai, kaisa comment khlai rwdi. Aro jodi YouTube ni hoite nok jodi nai tongkha, YouTube channel subscribe khlai, bell icon click khlai rwdi. Jahate obo hai khe Kokborok kok bai nangmani nangmani Kokborok kok ang nokni bwskango nok nui mannai tei obo hai khe subida no nok khlai rwdi takhurok. Aro Instagram bo jodi kwtal wngwi tongkha khlai, Instagram ID no follow khlai rwdi and nok je khasokmani tei comment khlai rwdi, jahate obo hai khe video nokni oro thangwi puila kasuknani bagwi o sujukno nok khlai rwdi takhurok. To phaidi bisi kok sai jati video no suru khailai sinai. Gothona wngkha 13 June 2026 ni dino je kaisa IAF je kaisa, obo ni je plane ni number wngkha AN-32 je plane, obo plane wngkha. Ebong bo tabuk kwbang mane borok ni khlai ba je bijiya rok khe confusion wngkha plane, passenger plane de na tma madai rwkanai plane obo ta twi hai rok khe. To obo wngkha plane wngkha je, obo wngkha je kaisa fauji rok no ba kwbangma je okorokno tubuya de fauji rokno ba BSF rokno, ekta jagani aro ekta jagao sena rokno tubuya de. Obo hai khe samung rogo o plane no use khlaijago do. Hwnkhe obo wngkha se gothona wngnai plane. O plane wngkha obo hai khe samung rogo use khlaijago takhurok. To tabuk main kok wngkha o crash o ba o accident o koijon rok borok thwikha ba bo bahai. Hwnkhe oro totally o plane bisingo soijon borok tongmani, soijon bisingni pasjon no pura naitrogwi manliya, khamwi thapla chawi thangkha. And kaisa je CO of pilot, pilot CO, obo bono kwthang mankha, but bari khe sak dukhu manjak, bari khe sak dukha manjak je bortomane bo serious condition e hospital o admit takhurok. To video no paiyasak jora nai tongdi, clearly khe ang jeswk phari, ang ani je phari jamani nokni bwskango sai khwnanai. Gothona wngmani, tamani bagwi gothona wngkha, obo tabuk jotoni khao ba swngmung achaijak. Obo wngkha de gothona wngmani je tabukni report onusare, je iswk jorani mane tinini je report onusare, report ni mote khlai je plane mane akhupni, je tolao akhupni ba landing wngphni, jeta chini Kokborok khlai akhupni, tola akhupni, runway je lamao se plane rinai lamao, o lamano yakhabwi baireo thangmani karone plane kwchonwi khe hago, mane hago thangwi suklaijage, hago thangwi sukjage plane kwchonwi wngwi o ho chwng sawi ho khamani nukjakha takhurok. Tabukni je report onusare. Hwnkhlai je runway ni phataro thangwi gothona wngmani, mane runway je runway ni ri tongmani phataro thangwi, phataro thangmani karone obo hai khe gothona wngmani nangkha. To bo twmani bagwi phataro thangkha ebong twma karonni bagwi bo phataro thangni nangkha, obo hai kokrokno tabuk bortomane investigation choli tongo. And tabuk porjonto sothik todonto, mane je kubui twmani bagwi bo sei gothona, mane o je gothona o twmani bagwi bo obo hai khe wngkha ba oro suboni dus tma karonni tma chaya tong, emonki plane ni de tma mistake rok tong ba je pilot ni de kono ekta tma kono ekta chaya tong ba by mistake obo hai khe rok tabuk porjonto report maya kho. To bortomane bo investigation choli tongdok. To jeswk khobor mansak ATP News ni bisingtwi nok nui mannai. Tini video aswkno je Assam o accident plane crash wngjak hinmani Jorhat jila o ba Jorhat o kubui no obo wngjak. To obo confirm no accident wngjak, tabuk swk jora tei obo investigation choli tongo gam kwrwng kheno. To tini video aswkno manwi nok bai aro next video o video no pura naiman bagwi jotono hambai, jotono salgam, jotono khulumkha.